Bəxtiyar Ruşin, Çəmə har sıxan bə tolışi bəbe. Boy tasıb bıkəmon bə i vırə əmə, Pərvərdigor bəbe inşallah dəmə. Im qıləy id bəbe fərhəngi çəmə, cigər bo tolışi lap təşi bəbe, çəmə har sıxan bə tolışi bəbe. Co kəsi zıvonədə qəp jəydə əğıl, co kəsi zıvonədə handedə bılbıl, aşiş əmandıni oxey çəmə dıl, bo nənə zıvoni əv pəşi bəbe, çəmə har sıxan bə tolışi bəbe. Sutə kəfşənisə qırd bəbe avon, ru bəbe zəminisə bərəkət dəvon, qəvədə cuş bəhə ın şinə zıvon, ijənən nozəmon dı voşi bəbe, çəmə har sıxan bə tolışi bəbe. Nənə şinə zıvon çəmə qəvədə, kışti bəğandemon kulə şəvədə, qıləy aləm bəbe, duston, bəvədə, bovəmon bə mazdə otəşi bəbe, çəmə har sıxan bə tolışi bəbe. Xıdo əmonəte, məqəm bovəni, həm çı alimiye, həm çı cıvoni, ki ləğe bığando bəştə zıvoni, ğeyrəti dərsədə əv noşi bəbe, çəmə har sıxan bə tolışi bəbe. Zıvone çı xəlği mande əlomət, co zıvon bəvarde əncəx nədomət. Xıdoku con bıbu iqlə səlomət, har komon savdomon dı xəşi bəbe, çəmə har sıxan bə tolışi bəbe, çəmə har sıxan bə tolışi bəbe.